siin Olavere küla. Miks ta on siukene tore nimi on? Ikka tegelikult rootslaste pärast. Ja rootslased on seotud ühtaegu selle külaga, kui ka Pirita kloostriga. Ma ise mõtlesin, et kui meil on juttu praegu palverännu teest, mis läheb Rootsi Kallavere külast läbi, siis need Rootsi kalamehed ja kes nad siia asusid kuskil 1200-1300, sel ajal natukene hiljem olid nad tegelikult üsna kirglikudki Pirgitta pooldajad. Ja seda juba isegi enne seda, kui Pirgitta ametlikult pühakuks kuulutati. Ja ma arvan, et sellest külast on palverännakuid Pirita kloostrisse tehtud juba väga-väga ammu, ja mitu seda aastat varem, täiesti kindlalt, sest et nii Lõuna-Soome rootslased kui Eesti rootslased olid kõige sellised kirglikumad Pirita kloostri külastajad ja sinna tehti palju palverännakuid. Ja loomulikult Pirgitast ju oodati seda, et ta nagu korrastab palju halbu asju, mis ühiskonnas olid, et tema abiga need saavad korda ja ristiosu kirik saab uuendatud. Rootslased olid, jätsid sellele külale oma nime ja nad on siin olnud siis kuskil 1300-1400 ja meie külas on üks selline mälestuskivi, mis tähistab seda, millal esimest korda on mainitud seda Rootsi Kallaveret. See aasta number 1500 alguses, see tegelikult tähistab rootslaste hea ja õnneliku aja lõppu algust, sest sajand varem ja üsna pikka aega olid nad nagu üsna eesõigustatud seisundis, siis nad olid ju Tallinna lähedal, neil oli väga hea ka ja Tallinnas soola ostmas, neil oli siin selle väikse kõrgendiku peal, kus asub meie küla, siin oli väga hea maa, siin oli hea olla ja teine küla asutati neil juba siin mere äärde, nimetati siis seda uus külaks, vastandi, et eraldada sellest mäe otsas olevast vanast külast, mis on siis siin paigas. Nii et rootlased tundsid ennast üsna pikka aega, ilmselt nagu kalad vees, aga 1516. sajandil hakkasid asjad halvemaks minema, kliima hakkas rikki minema, siis tuli reformatsioon, see oli jube vapustus ja peale selle tuli veel sõda venelastega ja lõpuks juhtus nii, et rootslased kas sulandusid kuhugi sisse, suur osa ja tõenäoliselt sõitis üle mere sugulasti juurde Soome poolele ja see paik jäi, elas muidugi edasi teistmoodi. Ja nüüd ma tahakski mõne sõna öelda sellest, et palverännu tee läheb ju läbi kultuuriväärtuslike kohtude ja see Rootsi Kallavere küla on selles mõttes ka üks nendest, mis on läbi elanud võibolla suure osa Põhja-Eesti nagu külade ajaloo omal nahal. Ja see rootslaste 300 aastat, see oli ainult üks episood. Enne seda oli siin paigas eestlaste küla ja on olnud 9 majapidamist. Ja veel varem on ka siin elatud, siit on leitud viikingiaegseid ehteid. Siin samas lähedal on pisikene ojakene, mis kunagi oli veel rikkam, sealt on kivi kirves leitud ja kindlasti meeldis see koht juba muinasaja inimeste. Pärast rootslasi läks elu edasi. Mõni talu jäi tühjaks ilmselt. Ja tundub, et siia on tulnud üsna palju elama Soome rahvusest inimesi, kuigi sel ajal see rahvus nagu nii eriti midagi ei lugenud. Palju rohkem lugus see, et siin kandis on olnud palju vabatalupoegi, kes siis nagu ei olnud erilises sõltuvuses, maksid oma kümnist ja maksid vaba raha ja need koormised mõisa ees olid nagu hilisema ajaga võrreldes naeruväärselt väiksed. Ja mis andis nagu eelduse sellele kandile, et need talud hästi hakkama said, oli see, et see maa on siin väga hea ja rammus. Ja just nimelt, et on ka palju vett kätte saadaval. Kui nüüd edasi ajas edasi hüppata, siis nagu kõik Põhja-Eesti talud, need talud muudeti renditaludeks 19. sajandi alguses ja nii ka siin. No arvatavasti võibolla sellel ajal hakati ehitama päris mõisakorraldusel päris korralike ja suuri kiviaedu, sest et siin naabermõisates oli selline nõue ja küllap oli ka siin siiski, et talu rentnik peab oma territooriumi ümbritsema kiviaiaga
ja neid kiviaedu on siia kõvasti ehitatud. Paekivi ei ole meil üldse siin külas saada. Aga paekivi toodi hobustega, rebalast päris pikk vedamine oli ja päris palju pidi neid tooma. Nende kiviaedadega on hästi huvitav, et see läks nagu põlvest põlve, need tarkused anti edasi. Siin on jube huvitavaid asju. Et nagu mõni suurem plaat oli olemas, muidugi pandi tema selle kiviaia keskele kuskile püsti. Väga lihtne, sai jälle suure jupi edasi. Ja siin aias, Mihkli kiviaias on ka hästi huvitav selline lehmakindel värav, kus siis ja need neljajalgsed lihtsalt läbi ei pääsenud, aga inimene sai läbi. Ja see küla on üsna palju, on seda üsna palju mõjutanud fosforiit. Siin ülgases hakati fosforiiti kaevandama ja Vene ajal tulid need kaevandused aina lähemale, nii et see hirmu arutav oli just siin pool Rootsi Kallavere küla jäi nii kui nii kaevanduste alla, sungiti üles, pullud sungiti ka ülesse. Siis kõrvale tekis Maardu linn ja keemiakombinaat, nii et mida sa veel tahad. Ja iga 10 minuti jagel käisid sellised väga kõvad jooksed plahvatused, kus kõik siis värises, mis kehvasti lehitatud, see varises kokku. Aga no suur osa maju jäid ikkagi püsti õnneks. Ja kui siis veel teha üks 20-aastane hüppe, siis võt 80-ndatel aastatel, siis kui, või siis kui see hakkas juba, algas juba see fosforiidisõda ja Maardulinna laienemine, siis oli selline asi, et meie küla ähvardas oht, et see täiesti pühitakse maa munalt minema, sest et need Maardulinna majad pidid tulema kuni mereni välja, linn pidi hästi suureks ja laiaks minema. Ja võt, siis kui juba sai hakata protesteerima ja oma õigusi nõudma, siis no külarahvas ei olnud eriti õnnelik, et nende maja elamised lõutakse ära ja nad saavad asemele korteri Maardulinnas. Ja täitsa tore on see, et sellest protestist oli kasu ja tõesti pandi ehitus seisma. Kõige praegu, kui nüüd vaadata, siis need viimased 9-kordsed majad ja need meie küla need on päris suures kontrastis. Ja nende 9-kordsete asemel oli projektis ette nähtud 5-kordsed, aga eks nad siis võtsid veel, mis võtta annab viimase võimaluse. Ja 1990. aastat, siis oli siin lähedal tegutses Vello Lõugas, kes kaevas välja rebalas kalmesid ja ta käis ka üsna palju siin külas ja võt tema õhutusel või tema inspireeris siin paljusid külaelanikud, et Raul Kurg oli suur eestvedaja selle koha pealt, et hakata kiviaedu üles ehitama ja siis no, seda on raske ette kujutada, kui palju oli rämpsu. Igasuguseid traate ja sodi ja metalli risu ja see sai kõik ära veetud. Esimesed kiviaed said ära üles laotud algu korras täiesti. Sest kiviaed on selline asi, et ta ei seisa ise igavesti. Ta osalt inimeste kaas mõjul, kui visatakse mõne tüma koha peale kiveselt, aga ta lihtsalt puud kasvavad ja kõik pajub laiali. Nii, hakati kiviaedu taastama ja Vello Lõugas ütles ka niisugused ilusad ajaloolised sõnad meie küla kohta, et no, et see on nagu küla rindejoonel, kui vaadata seda kahte maailma siin. Ja no ma ise kujutan ette, et võib-olla see rindejoonel elamine või selline selle kahe kultuuri tunnetamine liiga üksteisele lähedal, et võib-olla see on nagu inimestele, selle küla inimestele andnud seda niisugust tahtmist, et näidata, et me elame niimoodi, et me ei ela ükstas kõik, mis moodi. Õhtu pealt on kaunis laulda kaske. Õhtu pealt on kaunis laulda kaske. Kaste pealt on kaunis laulda kaske. Kaste pealt on kaunis laulda kaske.